Balogun. Papa Chimere Mere Chupaku. No come think say I be that girl. Come continue your looking. You don dey look me now, you lick mouth. I no from Owerri, I from Port Harcourt, I be cut boy o. I cut things in my family. Free man dey show us him pass. Your own better even get pass. I don even pass my pass. We no know the venue again. Mama Free Man, I no know why Free Man get that kind pimple. So you thief juju powder. How your pimple wan take go? Country don hard o. Even motherless baby home now get food pass people wey get mama o. No be joke. December, the people dey carry rice go give motherless baby home. We wey get mama, na we come dey go beg people wey no get mama o. Man, I help orphan o. Country don hard. Even to buy poison now, na fake dem dey sell. You no fit kill yourself again. Free Man say, make una no come beg money, make no be like say comedians dey beg. Abeg, I carry nylon come. After now, I go meet una. Thank you, my name is Adviser. No more insufficient fund, owó wà ńlẹ̀. Alert ti wọlé lé ní oṣù kálẹ̀.